Lxedma kan i kem-iɛeǧben deg-i? Ala. Aṭas n tɣawsiwin i yi-d-iɛeǧben deg-k. Yerna seg wasmi i k-ssneɣ ar tura, aṭas n leḥwayeǧ i d-ḥefḍeɣ sɣur-k. Ah oui? Ṣafi, aql-i d ccix, nekk werɛad wwiḍeɣ. D Ḍamasi, allaɣ-ik yeččur, meɛna iwala-yi-d Rebbi ur teẓriḍ ara. Ah, wah. Wa Kahina. Naɛam. D acu i d-iɛeǧben? Tgiḍ-iyi azal aṭas. Xas akka d ameɛdur i lliɣ. Meɛna ur d-qqar ara awal-agi d ameɛdur. Ar ɣur-i nekk ttwaliɣ am keččini am igad nniḍen. Ulac akk lemxalaf gar-awen akk. Wellah a Kahina, deg wasmi kem-ssneɣ terriḍ-iyi-d asirem ar ddunit. Bɣiɣ ad m-d-iniɣ yiwet lḥaǧa, ur ẓriɣ ara amek ara. Ini. Amek ad m-d-iniɣ tura? Kahina. Anɛam. Bɣiɣ-kem i leḥlal-iw. Semmeḥ-iyi, ma yella zegdeɣ di lehḍra neɣ acu, ur teqsideḍ ara ayen. Ala, mačči d ayagi bɣiɣ ad k-d-iniɣ. Ah, fehmeɣ ayen. Ɛla ḥsab tsusmi-agi-inem, tqebleḍ. Lḥemdullah ya Rebbi. Wwḍeɣ lebɣi n wul-iw. Teẓriḍ? Ferḥeɣ aṭas, aṭas. Aṭas n lkuraj i yi-d-txedmeḍ. Ur ttafeɣ ara yiwet am kemmini. Ula nekkini ferḥeɣ aṭas, aṭas. Ẓriɣ-k belli d argaz ifazen, zemreɣ ad yebded ɣef yiman-is. Lḥemdullah ya Rebbi. Lḥemdullah. Wwḍeɣ ar wayen i ttmenniɣ. Cukkeɣ d lawan. Attan tameddit. Aql-i nejmeɛ.